DPR bareng kerja. Inggih, mapinaweg titiang majeng ring sedaya bakti. Pamekas sané déréng uning, kadi sampun kasungkemin sareng sami, sesolahan rejang sané kasolahang ring nyabran puja wali niki ring Luhur Batu Kawu, wantah rejang-rejang dué resta kuna sané wénten riki ring Luhur Batu Kawu. Alit-alit pamekas sami sané uning masolah rejang, yén kayun pacang antuk ngayah rejang riki ring Luhur Batu Kawu, durus niki rejang terorot, rejang dayung, rejang paider, durus nika podah dumun, mangda polih ngatur ayah riki ring Kahyangan Luhur Batu Kawu. Nah, kadi puniki, niki rejang dayung sané wau kawangun malih, duaning sué sampun ical niki sampun kalepakan, sampun ilang, mangkin sampun prasida malih katangun. Niki asli konsep Hindu. Ya, niki rejang dayung niki, niki sesolahan sané kambil saking tarian Siwa Parwati. Ritatkala Ida Batara Siwa sedeng makasih-kasihan sareng Déwi Parwati, ngardi jagat muah sadaginging jagat, nayungang jagat mangda prasida mamargi kehidupan riki ring jagat, nika kasesemangan. Niki rejang dayung ya, luhuré aja rejang gayung. Gayung nika cedok di kamar mandi nika gayung. Niki dayung sampan dayungan kehidupan mangda mamargi sahananing kehidupan riki ring jagat. Nika mawinan Ida Batara Siwa sareng Déwi Parwati ngardi sadaginging jagat.